Sokhami mirin lungli okthuida, nana ngaranmi kahai ya Jubilee rāshung kachāng haira, hiwui lungli nawui sokhami poli. Jubilee wui talukhong ringkaphā manglāwui zākhang, ramnaowui sokhami yorlawui leikashi, Varewui sokhami ngarumsangmilu. Kaphung makānda zatthui kahaiva, nali ruikhui khavai shim rarsang khavaira, leishichingda leikho, ngashanung michinglu, nawui avāramli. Jubilee wui talukhong ringkaphā manglāwui zākhang, ramnaowui sokhami yorlawui leikashi, Varewui sokhami ngarumsangmilu. Ringkaphā Jubilee, Hallelujah vaosa, narkahaibingna shālaga, Vareli masochika, Vareli masochika. Hallelujah. Hallelujah. Vareli masochika, Vareli masochika. Hallelujah. Amen. Aringzing Matimewui Bible tuipamna Philippiannao kapi kasang 2 tuizā 14 eina haophoklaga 18. Ot saikora ngakai kashi maleila sāngai rareo eina sālu. 15. Chithākha khamakhao okathui hili nathumna morei kaphunga mibingwui alungli okthuilala khayon makhalei kala kathara Varenao thāda okthuira. Kharingwui chānpao chi athumli mida sirāna kazingram horkhangasak thāda athumwui ngachaili nathumna horphalungra. 16. Kharingwui tui sintit akha Khristawui zimiksholi iwui sākahai ot saikora arema mangasāmana da nathumwui vang eina i langso kapai apong leisāra. 17. Nathumwui shitkasangwui phukaphayā kachikatli iwui ashee herora jilala i ringphai. Kala ina nathum saikorali mathānrumra. 18. Chi takam eina nathumla ringphāphalungra, kala nathumwui khamathān chila ili chithei phalungra. Amen. Ithumwui haokaphokli seihā sāmi Reverend Paulna mathālāk eina, rinsit eina message wui vangla mention sālaga seihā sāsangmihaoda china shapra. Ara ithum arui ngazinwui chānkaphā hi nganārumkhavai sāsa. Yolabingli kachungkha ningshihaira. Shimli hankaung tharan, ithumna laa vāsālaga nguihaowa kaji chi mahānglākki kajina. Laa sālaga mathālāk eina sālaga kaikha chārala pura kajipa chi unghāngki kajina. Shanaobingwui pangshap, kitchenwui eina thuilaga office vāshungda athumwui pāng mazangakha masākapai lei. Achākum ishi pāvawui achonva shanao shakzāhaoda, masākapai vang eina i appointment katei leihaoda, anivanao ani shim ungthuihao. Mati thang, ani Nagalandli shakkazā ungzangkahai chili, ina akhashidamang ishiwuili phazai. Khangatei chi ishi head deacon shi Mumbaili hotel sāda khalei shimkhur akhana thangkachida ili phāwuimi. China khiwui vang khala jiakha, kitchenli kahom akazang mangavāthu. Chieina zangyang kachieina plate, tankot, hāngkhavai katonga hi kitchenwui cabinet akhur chili sangserlaga haida i kali plate haikhala da matheithuda tankot akha samphangda, tankot chieina sangkhuila zāhaoda, deaconbing chang khangazek rākachiena athumna rātheida, "Ash, shipāsa hi plate haikhavai pam matheithura," da head deacon shina ili mati thang phāwuimi kajina. Pailāka, hithāda kaphaningli. Kha athei khalepnao eina thuilaga ot kasak vāshungda shanaobingwui pāng hi darkar sāshona. Nathumli Varena somiranu. Ram hili aja yola sāda rāzangda khaleibingwui chili, tailāk eina athang mashunwui program lila hāngsanghaira. Avayan, ayi Choroniwui arva generation khani tāthuihailala aja rāshungda ayiwui ram, ishāvāwui ram da leishilāk eina phārākhami hi aman saklāka. Chili lāngda kakhane aninang, ayi Asiriwui naongalāvanala leishilāk eina hithāda phārāda lei. Pao kashāda kha Chinchui Fellowship Ukhrulila atam atamli seihā kasā eina rāngarumlaga kashok kazang hi shāngasunchingda lei kaji hi samphanga. Varena somiranu, nana sinā lupā lan eina ngachonkahai, seihā sak eina ngachonkahai, Chingchuili leishimi kahaili langmeikharda Varena nali leishimiranu, nanili leishimiranu kaji hila hāngchiphunda lei. Arui kazip hi rāyanglaga, aya achonthangwui eina rāyanglaga, cooperation mingarok serda lei, ramnao katongana. Mayarnao zangzangda cooperation mida lei kha, chilila kateokhava mathāmeida mipai kaji hi ila Chingchuiwui mayarnao akha sāda hāngchiphunda lei. Cooperation khamibingwui chili ishi awunga ot kasak lei, ina thei aram kharam vākhavai otla leipapama. Kha thāhailala, chino thāhailaga, makhunlāk eina mangāli rāpamlaga, service kachida mangā khaninglaga, rākatommida khalei hi theilaga ringphai. Ram, kha, church, yur, haksang reisang ngasaksa jiakha, shanaobingwui reikasang hi khamataiya ot ngarut akhana kaji hi a theida i bhaptai. Chikathā ramwui kala church wui kathāna khalei ithum aja darkar sālākdalei. Ninglumlāka. Tangkhul Baptist Church Mumbai wui greetings mamiranga achonthang ngayā, achonthang ngathorpa chi. Atam kateokha kasarot haida ina ais, thākha aruila matuifuki kaji chance akha leifuda khaleina da, kakhanepali hānglāknaosana da chili ngason kahaina. Tangkhul Baptist Church Mumbai li Tangkhulnao 435,000 to 400 maikha leidalei. Athum katongawui salam kala seihā tui ina phunghummidalei ho. Chingchuili leida khaleiya shanao ranu, mayarnao ranu, ayarwui eina rāzangda khaleiya yaokahomabing ranu, yaonaobing ranu, yorlabing ranu, katongali Mumbai li leida khalei Tangkhulnaobing, thālaga na Tangkhul Baptist Church Mumbai wui seihā hi Jubilee hili sharuk rākhuida khalei mi kachivawui tungli leimidalei kaji hi seihā eina ngasoda phongshokdalei. Tangkhulnao Mumbai li church rungda khalei hi ningkahak kachungkha zanga. Kaphā kasāli makaphā hina rākhangatak kaji hi khangachāna. Shākhawuili shākha mathāshuk machirarmana. Kha kaphā sākhangai mi kachungkha lei. Ningkahaka mi kachungkha zangkapdalei. Iwui flight achonthang problem shokkahai, chili Indigo wui problem chili iwui flight ticket chila ishiwuila cancel sāmihaoda, as kathāo sikhala da khananglāk eina leikasā atamli, ningkalāk eina church wui khararnaobingna, "Hais, na ungra jihaiakha makhalan, mangasonpaimana. Chieina na ngalāngda arui ngazin, cancel sāthang mithang ngazin, akhama ungra jiakha arui ngazin, book sāmi ngalānglaga, ngalāngda amanwui tui chi maphaningfalu. Program kashoi makashoipa china khamataina," da ninglumlāk eina chihomi. Ringphālāka. Chikathā ram hiwui eina pastor sāzatda khalei mi kachungkha lei. Chikathā church asemkakhui, iwui pangshap eina maningmana, kha Jishu Khristana awui ot ngarut leida khamataiya hikathā reikasang rarkasang hi khuirākhamina. Hi ithum katongawui seihāna. Jubilee wui vangda ili message ungmikhavai kaho atamli ina athumlila hāngpapamma. Iwui local church na chihorālaga ina hili nathumli otram rākhangatha hi zingkum kaphangā zatdalei kho. Kha i akhashidala iramli maunglākring program leida. Chieina ajawui hiva ili kachihomilu da kahāng eina athum ringphālāk eina, khangachā eina ili kaho, kha kachungkhali hohaira. Tangkhulnao, yur jat khangatei, India lila, ayarlila hoda zatung zatvā sādalei. Kaho kachivali, kaho church, organization, society saklongna ticket book sāmiching. Kha ajawui hi ina mahāngranglaga athumna mathān thuthup, chili ungra, ramli ungra jiakha ithumna kashok kazang katonga phungra da, ringphālāk eina kashok kazang katonga shakzāsangmi. I hānkatāli nathumwui salamla ringphālāk eina i tāhāngra, laga chingchunaobing, kala meeting hili rāngarumkahai mi katongana salam hāngdalei kho kaji hila i hāntālaga tāhāngkhavai sāga. Arui angayāwui speaker wui eina pao kashā akha, note akha hāngmidalei. Aya awui message li MP Suisawui laa kakhami chi, Awo Daniel na kakhamina kaji hi correction nao kateonao akha hāngmingai haoda chi hāngshok khamina. Ithumna Ojā Masathingwui lairik, Ojā Suisawui biography kapālila, ithumna teomeikha samphangra, awui laa kasāli kala ot khangatei kasāli, Awo Daniel na ngachondaga awui pāng tarākha zangsai kaji ithum pākhui papamdalei, da chiwui correction chila arui hithāda hāngmidalei. Arui ngazin ithumwui topic, ithumli mikahaiya tuiphongna, Prohowui mingli mathānchinglu kajina. Tuiphongpava, Prohowui mingli mathānchinglu, Shaire. Kha yangtākha akhung makhailaga ningchot chichir eina kachungkha theidalei. Chi masāngasakngaimana. Ayāla, achonthangla, preaching sāmamānda leilaga, hiwui ngatar hi maikhawui eina, shanao mayarnao kaja hānghaoga. Shanao akha akhamor makālaga, ada leishiri pisai. Chi theilaga ningyāngkhaung hāngkhavai maleimana. Iwui khararchan hi nganāphā leilamo. Ningyāngda leilamo. Shapshitwui thāla lulabi sāda leilamo. Kachi hi i phaningkhuilaga ningkachotla chot. Kha iva awui vangpa ningchot khaminda. Chieina ajiva chi masāsa. Akashida ithum kasāngkha pamhaira, akashida nganingkālaga, chichāna kateokha ngathakhuilaga pamzangsa. Laga atam chālāk eina kupsang khavai sāsa. Aja hi ithum kakupwui ranyela teomeikha leidalei, philan khangkatāwui, khangateitei speech nao teokha khavātdalei, chieina ithum ringphālāk eina haophokta kupsang khavai sāsa. Yarui saikorana pammilu, ningshihaira. Kathemabingna kahāng, tuipeng shichin zārlāk kahai akha leidalei. China khikhala jiakha, shapshitwui eina samphanghaoda, shapshitwui eina ina quote sāhaoga. "Sharing multiplies our happiness and lessens our grievances." Mili mikashok china ithumwui ringkaphā hi mataisang ngasaka, kala ithumwui wukkakhanang, ringkashi kakhanang hi suitā ngasaka da hāngdalei. Aja ithumli mikahaiya tuipong hina khikhala jiakha hāngluishitga, Prohowui mingli mathānchinglu kachina. Prohowui mingli pangshap lei. Awui mingli khayui lei. Awui mingli kaphaning ungshung khangasak lei. Ana masākharar ot maleimana. David kateowa nganuichon kahaiya yaronnaopa china, rarkahai, mirar kashung kahaiya Goliath, feet 9 lāngda khalei mipa chili khangama tharan, Goliathna chāngvai khuiphung, kuihonla samphung, kacheila singphunglaga ali ngasung khavai rai da hānga. Davidna khikha masamphungmana. Awungana ali kachisin awui rai sāri chi sanglaga a hi manganing mazatrar thuda haidahao. Shairong hi singphunglaga, atheirar singphunglaga ana hānga. Nana ili kachei singlaga ngasung khavai nganingdalei. Kha ina nali Prohowui ming eina ngasungra da ana shairong chi khaningkhuilaga kapkhavā tharan khavai changli atak zāhaoda thihaowa. Prohowui ming chili khayui lei. Hi haisāsa. Kha ithumli tuipongna mathānchinglu, mathānchinglu da hānghailala, mamathān kathei, kala mamathān kharar maram kachungkha lei. Ithum maram teomeikha yangsa. Ithumli malung ringkhangasaka maram kachungkha lei. Chiwui ngachaili nawui, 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 awui, awui maram ngateiteida leisāra. I hi ot hi sākha ringphāiwo, kathālala hipa hi i maringphārarmano. Hipa hi zangaikha i wukkhanang hao, i malung ringhao kachi maram ngatei ngatāda, mi ngatei ngatādawui leisera. Chiwui ngachaili ithum katongana ngarumda mistake akha sāzārlāk kachi, nguizārlāk kachi akhana khikhala jiakha, shapshi tuili negative bias da hāng. Ithumna lampongda ot sāvung sāvālaga, ngalangla phei, pheisāla samphanghaira, ngasotnaolila khararchanla sākhuida ringphāhaira, manakhuihaira, kazā khamang kashai kashakla samphangda thokhuihaira. Kha aramana shim ungkachi eina zimikshowui akakup, zimiksho chiwui akakup atam ngazin shong chi ungkachi eina, nana nashipāvali tara kasā phumhai sālu da kahāng chi maphumthuda lampongda nana sokhami samphang kahai, nana ringphā kahai chi, nashipāvana nawui kahāng akhamang kaikahai chi mangā eina athang ringphā kahai katonga chi spoil sāngasak kahai chi ithumwuili lei. Chi ithumwui kashoipa china khikhala jiakha, aja ithumna zimiksho chili sokhami samphang kahai, ringphā mathān kahai hi, apong kachungkha mati phangā samphangda lei. Naolāk eina zimiksho akuplang, kakup chili vākazang eina, tara khalum chimang, masamkaphang eina lampongda ringphā kahai chi mood off sālaga zimiksho hi tamangting eina kupsang sāhaowa. Ithumwui mirinli chi shokzālāka. Zingkum 19 Varivarana somi, shimkhurna nali lumkalāk eina nganaomi, ngasotnaobingna, office mate bingna, co-workers bingna, otsak rumda khaleibingna, ramwui khararnao naoshinao san mateilaga katongana nali khayāshida, nali khangkāmilaga katom rāmi. Naolāk eina thangkha, makachā akha leihaoda, kachikathā mi akhana nali, nana manganā kahai tuipeng akha sek sāda nali matuisangmi kahaina. Chipa chiwui vang eina, nana zingkum 19 okthuirā kahai, chālāk eina ringrā kahai chi spoil sāser kahai chang. Chi leikho. China ithumli mamathān ngasakra kaji chi shokzālāka. Chieina ithumna chikathā chili kathāda ngasungra khala jiakha, ithumli hāngda khaleipana, ringkaphāpa chi chāklu. Nali khanang ngasakda khalei, shi ngasakda khalei, malung katung ngasakda khaleipa chi machākalu. Chi chāklala akhamang, kha nana sokhami kachungkha samphang kahaipa chi shānkhuilaga chipa chi mangā eina na ringphāthalu, da hāngda lei. Akha, kakhaneli ithumna, khiwuivang eina ithum hi malung ringzārhao khala jiakha, greediness. Mikumowui mirinli i shaphaira kaji mangavak chi. Economics wui subject li sakmeikap kaja solution, permanent solution makhuirākharar akha lei. China khikhala jiakha, unlimited wants and limited resources. Hi khani hina. Mikumowui ningkachāng hi katang mavaithu. Lupā 100 khaleipana 1000 leingai, 1000 khaleipana lakh leingai, lakh khaleipana crore leingai, crore lei khaleipana khangateitei kachungkha leingai. Kongwui shim kasāpana chek shim sāngai, chek shim akha khaleipa china skyscraper, mathān shim tolan kachuiva khalei chi khuingai. Ramli shim khamathā kasāpa china Ukhrulli leingai, Ukhrulli leikahaipa china town khangateili leingai. Cycle kasingpana bike thaongai, bike khaleipana four wheeler thaongai, four wheeler khamathā kha kathaopa china luxury car thaongai. Akha leihaiakha khani leingai, khani leihaiakha kathum leingai. Mikumowui kakaram hi chang, katang mavaimana. Chiwuivang eina i hi leihaira, shaphaira, Vareli ningshihaira cho, ishi shimkhurli ningshihaira cho, otsak kharumbingli ningshihaira cho. Phānāhaira, i hi eina shaphaoka kaji mi hi okathuili mangavā kachangmana. India li, okathui apam khangateiwui hailāklaga India lila billionaires kachungkha leida. Kha i billion billion leihaira da, i ot masāluimara. I business kasā thāhaora. Iwui khalei hupta i mili yaonganaolaga i mirinli ringphālāk eina zathaora. Yawung yaowā sālaga koilaga zatra. Langkaphaiwui kachot hi i ngasāmhaora kaji hi khipākha maleingayao jida. Leihailala leingai, leihailala leingai, leihailala leingai. Chiwuivang eina ithum hi khanangshon. Yo, aja iwui gari kayākhana ot sāhaira khala chang, iwui rao kayākhana ot sāhaira khala chang, i katona, ishi shimkhurna, iwui office li leida khaleibingna, ili sakrumda khaleibingna, kayākha khuiungmining khala chang. Kaji hi ningli ngathingshon haida china ithumli mathālāk eina ringphālāk eina ngasāmkhui khangasak hi atam kachungkhali maleirarngasakmana. Kakathumali, ithumwui malung kharing hi matailāk eina kachiwui eina rākhala jiakha, food, clothing, shelter. Kashak kazā, shanvai chonvai, ngayin khavai. Hili leilāka. Chitheihaoda ithumli Bible na kahāng, na akhama khi zāra, khi mangra, kali ngayinra kajiwui vang na malung maringalu. Ithumli Bible na kahāngpana khi hāngkhala jiakha, nana ningchotlaga nawui mirin pung akha mataisangshapla? Nana ningchotlaga nawui mirin khuiningakha sāngmeida vāshapla? Chiwui answer pava mavārarmana, mamataisangrarmana. Honda ningchot chichir eina kharinga mibing chiya mirin shilāka. Athumwui mirinna shimei. Chili lāngda ithumwui mirinli wukkakhanang malung kharing khuikharā eina khikhala jiakha, promotion. Naoshinaobingna hakngai, kashāngnaobingna chuimeingai, chowkidarna promotion samphangngai. Khangateitei gazetted officer leida khaleibingna commissioner kāngai, commissioner level li leida khaleibingna khangateitei director chuilāk eina kāngai. I katharan hakni khala chang kaji hi ithumwuili leizarlāka. Ina masamphangla ngasotpana samphanghaida, yangshi shihaoda ali asā thāhaowa chi, garina ataklaga thihaowa chi, hithāhaowa chi kaji khararchan kachungkha lei okathuili. Ithumwui mirinli khangatei maram akha, ithumli ningkachot khuikharā maram akhana khikhala jiakha, jealousy and hatred. Kachor kashi kala yangkashi. Yuishi yangshat khalei. Hina ithum khalatta khalap khuilaga ithum khalattala mathāda maringra. Mi khangateibinglila mahaksang ngasakngai. Ithumwuili shapshi tuili hāngakha hegemony. Shimkhur akhana ram akhali kasāngkha mung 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 munglaga, khangatei akha shāngrāli, khangatei akha thuirāli, themrāli, shokrali jiakha yuikashi yangkashi zangkaphok kaji kachungkhali lei. Chiwui kazāt mi kachungkhana aja phungda lei. Katom misei mashok khararbingli, ngachonsei, ngazanda khaleibingli kateokha leingasaksa kajipa hi tanglāk. Chi sāki kaji mahutpali, oh, ashiwuili kathem akha shokki jira de, ashi hi achikumva kha yorsangkhuira de, ashi hi kha pheikhuira de, kathāda sākha teokha nemmei ngasaksi khala, kathāda sākha ithumli ngaranda mazat ngasakmasi khala kajiwui ningchukpa hi zangsarlākda mikumova. Chiwui vang einana chimo, research sālaga samphangbingna khi hāngla jiakha okathuili line akhana mungda khalei, ram akhali, khu akhali, yur akhali, line akhana mungda khalei, mithot akhana, miton akhana mungda khalei chili khangatei shokrali jiakha chiwui ningkachot kapai maningmana jite. Kha ithumli Varena kahāngpana, kachāmbingli ngachonlu, khangazannabingli khangmathotmilu, chi ithumwui otna jite. Vareshi akha ngasā ngasengsenglaga nana chikathā ningchukzanglaga ringda lei jiakha, ini hi khamor mang eina Vareshi sālaga iniwui wuklungva Vareshi mang sāranga kaji kahāng hi khangui maleisāmara da iya khui kaji kho. Ithumli ningchot ngasakda khalei, problem kachungkha rāmataisang ngasakda khalei, aja hi ithum Tangkhulwui context eina hāngsa jiakha, dharma kala politics na ithumli kachungkha kuingasang ngasakda lei. Naramlila shokda leira. Iramlila shokda lei. Election atam kharā eina khi hāngmarao, mirinli khararchan mashāngayaolākrang kaji khararchanla kachungkha shai. Ashina chithāda, kharewui eina chithāda, ashi awowui eina, ayiwui eina chithā kachina, avāwui eina, ara zāvā shungda. Thotchan makashāshā kachungkhala shākakhui chang. Ram hili ngatarlaga kupsanghaoni kaja ara Ukhrul Imphal vāshungda, Meitei mayang vāshungda khararchan vāpheisailaga, ashāvā eina tangda, ashawo eina tangda, ashi eina tangda, ava eina tangda, avā eina tangda, hithāda, hithāda, ithum kazik kachar katonga wuklung aphak chitheilaga, zakkashi hāngngaroklaga yang, ngkhunta khangarokwui ot hi sāphokda. Vareshinaobingwui politics wui masāmana. Ithum Tangkhulnao hi ning kateo kateowa. Atam akhali ina Philippines li pamda leilaga, boxing eina UFC ningsanglāk kahai mi kachungkha lei chi ramli. Tangkhulnaobing kachungkhana ningsanglākda lei da shai, chieina khararchan hi hāngngai china. Manny Pacquiao kaho, division chishatwui champion pa china, aramli presidential election li zangda, ila president akha sāda yaruili sheba sāngai da ana campaign kazat atamli khi hāngmarao. Ana khi hāngkhala jiakha, hey, iramnaobing, mi khangatei, candidate khangateiva maleimada, nathumwui lan chi ngaponkhui khavai kasā kho. Kha iva leihaoda nathumli sāmi khavai vang kazang kho, da hāngda. Aja ithumwuili chikathā politician zangsāsi kaja, chakka marot marā sāmapai kaja kazangda lei. Kala hi ithum katongana khokkha sālaga cho, ajava ithum iramwui, khawui, church wui, ashangwui, katonga phākhavai hi, katonga kharup khuilaga, khokkha yangkha sāda, zatsei, nganingsei, jihaosi kaja, iram hi chakka marot marā sāmalapai. Dharma rinla chi papam. Ngakhai ngakakta leida khalei hili khi hāngkashi sāra? Kha kachungkha rot marāda lei. Aja rāshungda ilila, chili mavāpaimara chi, chili mavāpaimara chi, ho, hili marālu chi, ava kazik shini chi, kachar shini chi, kahung shini chi, kahāng kachungkha lei. Iva khikha mamasā. Chieina ina hāng china, hey, Jishu Khristawui lui hi naramangli konpamlaga na mateongasakalu. Jishu Khristawui luiva okathui achikum vāshung, achikun vāshungda khalei kho. Okathui hupva hi Jishu Khristawui lui kho. Chieina ili kali darkar sākhala da rāna holaga khamong shomida leiakha, i vāra. Ili makhamlu. Ili makhamlu. Nana khamda khalei chi, Jishuwui lui teongasakda khalei kho. Ina nali malung vātda bichar sāakha, khani thangli na malaihaora. Kha Jishuna nali bichar sāthangva, na mamalairarmara kho. Shaishihaora kho, na khananghaora kho, chieina chi masālu, da hāngnei. Tharing khavai maleimanei. Mashunli pheisin sālaga ot kasā hiliva, Jishuwui vangna jiakha, ithumwui text na hāngkahai thāda, Jishu Khristawui vangna jiakha, iwui ashee hi khuishoklaga nathumwui vang chaihailala, iwui vang khikha ning kakhanang, ning kakhanang maleimanei, ning khangang maleimanei. Kha iva ringphai, kala nathumla ili ringphārumki kajinei. Chite, iva mathānnei chiwui vang, kala nathumla ili ngasoda mathānki kajinei. Ara hili hāngda khalei, ithum hili thākha, athang ithumwui Bible pāmivana mathālāk eina pāmikahai aja text, Philippians wui akhum 2, tuizā 14wui eina thuilaga 18 vāshungda mathālāk eina pāmihaira. Chiwui ngachaili ithumna kathāda sākha thākha, mathānlāk eina okathuili ringpaira khala. Kashinakha ithum okathui apamli rākharing, okathui hili kathāda sākha ringphāpaira khala kaji tharan, rikapta ithumna samphangda khalei pana, Laa mashing 37, tuizā 4li, "Delight yourself in the Lord." Na khalatta Prohowui lungli mathānlu. Varivarana ithumli mathānkhavai mikahaina, ringphākhavai mikahaina, ningyāng ungkhavai mikahaina, ithumwui source va ithumli mikahaina, ithumli sāyur vāyurli makhami, conscience, kashi kaphā theikhavaiwui pangshap hi mikumo mangli sangmi kajina. Chi shichinlaga ithum hi ringphāki kajina. Khristawui lungli ithum ringphākhui theilāk eina ringphāki kajina. Chiwui lungli ithumna khi samphang khala jiakha aja pāshok kahaiya text hiwui lungli, "Don't stop counting your blessings." Khare text, verses 13 eina 14 chi kapā tharan khi samphang khala jiakha, khikha, ot saikora ngakai kashi maleila, sāngai rareo eina sālu. Do all things without complaining and disputing. Khikha ngakai kashi maleila, ai, hi masāmara, chili mavāmara, ina hi sālaga ava chi masālaga, aramna chi sālaga aramva chi masālaga, ashiva chi masālaga chiwui phen khangarok, makai khangarok, ngakaishi khangarok hi maleila, na hi sokhami shānkhui mamānlaga, Jishu Khristawui vang, awui wungramwui vang kharā katonga hi mathān thuthup sālu. Complain masālu. Hāngda khalei pava, nali Varivarana mida khalei hi sokhami chi shānkhui khangai shānkhuilu. Athang ina haokaphokli hāngkahai thāda, ithumli pung pāngsakda khalei mirinli khina khala jiakha maram kahak akha chiya, sokhami hi kachungkha hailala, kateonao akha nguilāng kahai chili, chipa china ithumwui sokhami kachungkha leida khalei hi shoingasakhai, shoingasakhai kaji hi shokzarlāka. Zakkashiya thot, Vareli makatheiya thot, tangkhamanga thot, crooked and wicked generation da hāngde. Makhailaga, hilāka kachi mirin shānkakhui marakhalei chang, akhana hi sāya jiakha chila shur, hi vak jiakha chila vāshur, hi vak jiakha chila vāshurlaga makhaiung makhaivālaga hilāka, ina ringda khalei hi Khristawui vangna, ina okthuida khalei hi Varewui vangna, iwui mirin hi Jishu Khristawui vang chikat kahaina da singtitlaga nganingtitlaga kharing machila, ngasotnao akhana rāhāngakha chi vāshur, khararchan akha shongna vāhāngakha chila vāshur, hila vāshur, akhana rāmiakha chila shai, akhana rāmiakha chila mang da, yiung yivālaga leida khalei chiwui ngachaili, na hi nganingtitlaga karara katonga khamashung kaphā shong hi mathālāk eina ngatartei eina zatakha, na hi sirā thāda horchamri haira da hānga. Ithumwui text na kahāng kho. Ina khararchan akha hāngke. Atam akhali ina ot sārum kasā mi akhana, ai, ishi shimkhurli, awui preaching kasā kachunga hi ana hi hāngzarlāka. Ishi shimkhur ngachaili, ishi chinaongarā ngachaili, chinaongarā kachungkha lei. Kha thālala, chiwui ngachaili kapā khayong mang, khamang kazā mang, imangna Vareli otram ngathāda lei da, ningchotlāk eina preaching sākha chap chaplaga zatching kachi akha leihaoda ina thangkha hokhuilaga hānga. Itao, nawui hiya chara tālaga hāngki kachi mahutpali ringphālāk eina hāngno. Nashi shimkhur chinaongarā tharuk shini chishat khalei chiwui ngachaili namangna Varewui sokhami shānkhui theilāk eina shānkhuida lei kho. Ili Varena ngakhaikhang eina thao neomihaida lei kho. Chiwui vang i ringphā kho da nava ringphālāk eina pamki kajida. Nawui hiya sokhami mashānkhui theila shānda lei kho da hāng kajina. Chili ithumli khi kathāda ngatarkhui khavai, mashungkhui khavai, Bible na hāngkhala jiakha, "Set your minds on things above, not on earthly things." Colossians chapter 3 wui verses 1 to 3. Colossians chapter 3 wui verses 1 to 3. Nawui ning hi, nawui wuklung, nawui ningpam hi, okathuiwui ot thonthang hili mashaihaolu. Kha kazingramwui, atungshongwui otli shailu. Chithākha na ning machotmara, machotmara. Na ning khariklāk eina mirinli maringmara, na ringphā mathānchingra kho. Kharā katonga Varewui eina jiakha mathān thatup, mareochao eina otram khangatha mi akha ngasāra kho. Chithākha tangkhamangli leida khaleiya miyurbingwui ngachaili na hiya kahora sirā kathā thāda, nali ngakhaikhang eina mibingnala kala Varenala shānkhuira kho. Maram kakhane, ithumli khiwuivang eina mathānchinglu jihaokhala jiakha, ithumli, ithum Vareshinao akha sāda, mathān ngayimeikap kaji maram number one hi khikhala jiakha, we are saved. Ithum kharing sāphanghaira. Morei phunghaoda ithum hi katang mavaila meifali zanghaoki kaji, moreiwui summon chi samphanglaga, chara tālaga, khananglaga, kasāwui lungli mirin peida kathila mathi, ringlala ringshat mathā da pamki kaji mirin chiwui eina Jishu Khristana ithumli rāhuikhuimida, cho, thiki kaji ot chi ina kuphaira kho. Kathiwui pangshap chili ina yuilaga ngakarthuihaira kho, ringluihaira kho. Ara ili shitkasanga mi kachiva mathila katang makhavai mirin samphangra, kharing samphangra. Ili shitkasanga mi kachivana katang makhavai mirin samphanghaora. Chara katā kaho mirin masamphangluimara. Zimik kachāng sirāla darkar masāluimara. Varewui tekhamatei china hormihaoda ngashun ngayā horchamri eina ithum pamki kajina. Leikashina pemhaora. Ram chili ithum vāki kajina. Ithumwui leikashiyabing, ava avā chinaongarā, zatthuikahai, rithuikahaibinglila chili horchamri eina vāsamphangrar. Theira! Hi ishipāna, hi ishinaona, hi izarvana, ishāvana, ishāvāna kachi azak machutra ithum kazingramli kavālila. Jishu Khristana thihailaga ana ringkashok tharan chili, awui sākhangathabing kala ali kathei mi kachivana hi ishāmeina, hi Jishu Khrista lāka kaji hi awui azak yanglaga machutpai, machutshapai. Tākam eina ithum thihailala ringshok leishitlaga ithum vāsamkaphang tharan theira kho, maringphānāmala? Katang makhavai mirin hiya pheisā einala malokhuipaimana. Vareshinaobingwui mirinli khani hi kachichāwui ngasāki kachina. Number one, hina khikhala jiakha sāman. Sāman hiya, i pastor sāhaoda, ishi shimkhur katongana pastor wui sāman samphangki kachi maningmana. Cho, preacher, nashi shimkhur shoklu. Laga nashiwui sāman hi family wui, shimkhurwui sāman chi shokkhuilu da sāman khayao atamli miki kachi maningmana. Kha Mister A, Mister B na shoklu. Bible na kahāng chang, Second Corinthians chapter 5 verse 10 li, ithum kachiva, kachichā, mi avava hi bichar pamli kānganingsera. Kachichāna yaokahai chi, chiwui athishurda, sākahai chiwui athishurda sāman mira. Avavawuina, nana sākahai chi nana samphangra kho. Number two, huikhami, kazing wungram zangkhavai kaji hiya, ishāmeina pastor sāhaoda, ishāvāna pastor sāhaoda, i katongna pastor sāhaoda, ishiva manglārin kazata shi shimkhur sāhaoda, Vareshi phāshok khamiya shi ishāva, ishāwo, ishāyi sāhaoda, ila kazingram vāra, machipailākmana. Vareli shitkasanga mi chi, chipa china zanglākki kachina. Nashāvāna shitsang mataina haoda kaphung khangthui haishap sālala, nawuili shitkasang maleiakha, arema kho, nava meifuwui vang chālāk kahaibing sāchingda lei. Na khalattana Jishuli shitsangki kachina. Ithumli hāngda khaleipana, khiwuivang eina huikhami hi samphanghaiakha ngamathān ngayikhala jiakha, ithum hi, ithumwui mirin hiya okathuili shongza kazata, ram kazata mi akha sāda atam kashina khuiwui vang mang rākhamakānmana. Ithumwui wungram panva, ithumwui citizenship va kazingramli lei, jite. Philippians chapter 3 verse 20, yang, ithumwui citizenship hiya rā chili lei kho, kazingramli lei kho. Kachikathā apamliva, yorlābing hi, ai ithum naram maningluimana da kahāngla lei. O ithum Tangkhulnaola maningluimana, mi khangateili faoda ithum Tangkhulnao maningluimana da kahāng mila leilākte. Chieina ina hānga, mai, nawui citizenship hi transfer sāpai. Nawui Aadhaar card hi transfer sāpai. Nawui church membership hi transfer sāpai. Nawui address hi ngateipai, ngacheipai. Kha, nana changkhat theingaida leiakha, na khipā sālāklikhala aruila da ngahānngaida leiakha, na gaharali ngahān. Na gaharali, na kachikathā marknao leikhala da kahāng tharan, oh, iva, i markva Tangkhulnaona da hāngra kho, number one. I markva Chingchuinaona da hāngra kho. China chitheida khaleipana khikhala jiakha nawui DNA va mangacheiranga. Nava Tangkhulnao shon. Nawui DNA va Chingchuinao shon. Na meina rui kachip hailaga na accident kachikathā masākapai machut shimān kahaiya accident li shokhailaga, nali rui kathān kahai chi, hotlānao chi khuilaga nawui DNA ungyangsi kaja, na mayangnaowui DNA na mashokrāsāmara te. Nawuiva Tangkhulwui DNA na shokrāsāra te kahāng eina kasā eina kapam thuihaote. Tākam eina ithumli chang, ithum hili Varewui Jishu Khristawui ashee china lokhuihaoda, ithumwui maningluimana. Ringda khalei mirin hiya Jishu Khristawuina. Kala ithum hiva kazingramwui mina. Thihailala ithumli kazingramwui mi da Jishu Varivarana rāphākhuilaga ringshok ngasak haoki kajite. Maringphānāmala? Ringphāngailāke. Kha kathumali, ithum ringphāngaiya jiakha, mathānngaiya jiakha, ringkaphā eina khamathān kajiwui hiwui khangatei khalei kho. Ringkaphāpava iwui nawui mik eina theikapai chang, iwui pheipāng eina sāzakapai, khamor eina mangzālaga, chiwui result chi samphang eina ringphā kaji. Kha result chi kupkahai eina ringkaphā chila akupkahai, atangkahai chang. Kha khamathānpa hiva wuklung eina kashoka. Mina shaolala wuklungli ngavengkong eina leishap kaji. Ithumli arui ithumna pāda khalei kapime Paulna ithumli kahāng thāda chang, iva ringlala Khristawui vang ring. Thilala iwui vang china tongmei. Aliva kathinala kharingnala aliva makhanang ngasakpai kaji. Ava jail li pamlaga, "Ringphālu, nathum ringphālu, ringphālu." Philippinaowui chithi hi ringkaphāwui chithina da hāngde. A hi kakapi atamli jail li pamsai. Kala ana thangkachida ali Romewui shipai mati, mati, matina mi avāvana pung 6, 6, 6, 6 hi mayonlaga 24 hours leida khaleiwui ngachaili mi avāvana pung 6, pung 6 zang mayonlaga, zangkhamayon mi kachivali ana Jishu Khristawui pao khamathā hashok mamanlaga ava china ringphāshonda pamda khaleina. Thangkhali mi mati, mati, mati ana gospel share sāda leiakha zingkum akhali 1460 soldiers, Roman soldiers, elite group, emperor bingli guard sāda khaleiya, chikathā kathem thangkhamei mi, chili ana gospel share sāmamanlaga mi chapkhali ana pao khamathā shokhaowa jite. Hāngda khaleipava, share your story of victory. Nawui khayui samkaphangwui, kathili ina yuihaira kho, Jishu Khristana thimihaoda i ara mathiluimara kho, iva khayuiya shi kho kaji pao hi mi khangateili vāhāngmaronlu. Paulna jail li zanghai sālala, ali phatopli zanghai sālala, mathān thathup eina khalei chi sinā lupā lana malokhui kapai otna. China sāngaida leiakha mission ot sālu. Aja Chingchuiwui shanaobingna missionary khani nganaoda ringphālāk eina aya chonthang ithum khararchanla teomeikha kashā samphangngaira. Iramwui mission hi ina manguisākha late 70s li rāthithuihaowa da iya hāngra. Lairik tamung tamvā, khararchan sāung sāvā, miwui khararchan pāung pākavā tharan, iramna church lingkakahai, mother church sāda khalei, missionary evangelist sālaga zatung zatvā sākahai hi ithumwui thotliva maleithumana. Ithumva late 70s wui naona. Chiwui eina matheiluimana ithumva. Aja rāshungda ningsanglāk eina mission sākahai hi chākkha malei kaji. Doctor V K Nuna iramwui centenary khamayon atamli 2010 li, naram missionary kayākha chiholi khala, chieina chi atamli Meiteinao khanili chihosai. Chieina khani lei, a hi matakhak haoda. Are you sure? Kachangkhatla nana kahāng chi, na theikasakla? Ai, khanimang da hānga. So sad. Chite. Khanangnai chang. Zingkum akha, zingkum shākha Vareshi sārailaga missionary khani nganaoda lei kaji hiya ningchotpailāk kahai otna da ana hānglaga a zathaoda. Mission ringphālāk eina sāsa. Chili ithumwui ringkaphā hi lei kho. Pastor quarter mathālāk eina semkhuihaira. Church worship building mathālāk eina semsanghaira. Ara khi vātli jiakha, ithumli ngasonmiki kaji, ithumwui yāngshokpaiki kaji, ithumli mathān ngasakki kaji chi, ya, sam kokta khamanglala, lupā 10 manglala, mission wui vang sangmisa da hili rākaziplaga seihā sāngarumlaga khok khayang kasāda mission li rur chihokahai tharan, ithumwuili khi rāshokra khala jiakha khok kasā rāra kho. Leikashi mataisangra kho. Jishu Khristali khangavap hi mataisangra kho. Ithumwuili, ithumwui khamong changli leida khalei khaning kahaipa chi kali leikhala? Chingchuiwui reisangkhavai, rasangkhavai, manglārinwui, phasārinwui mathāsangkhavai hi kali leikhala jiakha mission kasā hi hili leilāk haira da iya khui. Apong khangatei iya matheimana. Khanaowali, khi leikhala jiakha, ithumwui Akha eina akha appreciate sākhangarok hi ithum kasā darkar sai. Mili appreciate kasā, khangateili appreciate kasā kaji hiya Varivarāwui nature na. Pongkhai vāthu ko, ithumli mikahai chang. Varivarāwui nature na. Ava mili khararchan kasā, mikumoli khararchan kasā atam kachivali, mipā china kaphā sākahai hāngshonna. Church bingli ana khararchan kasā pao hāngkhaung tharan chili ana kathāda hāngla jiakha Revelation chapter 1 to 3 mathālāk eina pāyangsei ithum. Ithumwui Ephesus wui church li, Laodicea li, khangateitei church shinili ana khararchan sā tharan, nana khamathā sākahai chi i theihaira, ringphāhaira, ningyāng haira. Nana nguida tamkaseibingli nganingtit eina, nganingshing eina kajina, nganingshing eina ngasungmikahai chi ina thei. Iwui vang eina chotmikahai chi ina thei. Kha correction na kateonao kasā kani. Nawui leishi kharepā china chihohaira te. Chieina na ning ngateiluilaga, hanungluilaga, athangwui chili zatlu. Varivarāwui khangachā chi chang. Awui pao kharā chi, chiya Varivarāwui asat avat akhana. Songailāka, nathum atsak mathei, thangmeilāka, ot sātheilāka, ngachangkālāka, mathān mareolāka, mili mishaingailāka, chishotngailāka. Kha darkar kasā akhana khikhala jiakha, mission ot sāsei. Kachipā hi hāngmarao kachi. Mili appreciate kasā hi ithum tamsei. Akhashi tamang machila over and over. Ayala, achila, akhamala, khanaothangla, rārāda khalei atamlila, ithum nana sākahai chi phānā ko, ningyāngnā ko, ramwui vang ko, church wui vang ko, mathāhaira ko, kachipā hi. Tangkhulnao khangateina yang ithumli yorla kachungkha zangda lei. Athumshi ramli kathāda zatlikhala chi matheimana. Kha iram shong einava, iramwui mikyan eina khayangliva, mili appreciate kasā kachi hi tanglāk. Handshake na akha sāmihaoki chieina tangda pheisā mihaoki thāda. Thākha kathāda nana aya sākahai chi, achon nang sākahai chi, nashinaowui chi, phānā ko kachi hāngki chi, saklākki china. Khavātda lei chiwui area li. Ithum hi improve kasā darkar sai. Hili Paulna ithumwui text li hāngda khalei thāda chang, cho, nathum phāhaira. Nathumna ili gift chihokharā chi phāhaira, samphanghaira. Ara iwui shong eina nathumli salam chiphunda lei ko. Sotheilāk eina soda lei te. Nathumna sākahai chi church khangateinala shālaga nathumli masotmida lei ko. Nathum mi khangateiwui miktāli kahora akha sāda mibingna nali theida lei ko. Sokhami chi. Appreciate kasā chi chang. Chi ithum tamkakhui darkar sai. Ara, ithumwui shitkasang hi chetlāk eina kasing darkar sai. Ithum mathānlāk eina pamngai shona, pamngai chinga, mirin chupta ithum ning makhanangngai, ringphāngai. Chiakha khi sārakhala chiakha, ithumwui shitkasang hi shaky masāki kachina, manganuk ngasakki kachina. Thilala Prohowui vang, ringlala Prohowui vang, shānglala Prohowui vang, chāmlala Prohowui vang, kazālala, khananglala Prohowui vang. Aja ithumwui thotli ringda khalei mi kachungkhana ringphākha, ya, Proho, Proho chite. Khanang kazā kahaina, kathā kahaikhala chang. Seihāla mangahānkāmilāk turo. Pastor kasā hi kapai ot maningmana. Marakhali ida machuklaga, college li, seminary li teaching sālaga ngamthung eina boss. Thāda boss hi sālaga na, kathā khi hāngngai. Office li zangakha chang. Nana kahāng chi mamashungmana. Chi correction kho. Langso sorena correction khuimilaga lak sāngai. Katamnaobingla khayāshilāk. Matuingui khaleo da ojāpa hina ili mark katat haiakha, kasham haiakha kachi leihaoda, tharinglāk eina pam. Pastor liva, kateonaola makhai, kasārnaola makhai, thangkhameibingla makhai, kathembing te, mangkhamala makhai, makhai paisir. Pastor liva, pao khamathā kaji hi, 85% i hi toilāk eina hāng. Pastor wuiliva 85 to 90% hi pao khamathā marāmana. Pastor, ishinao, malipaida masāpaithura rāmilu. Pākhamathā maningda. Ishi preigaharni, ishipāna ngamuhaida masāpaithura, shim ngaphit kahai sāraira, kharāmilu. Ha? Chili ngamung shaoda lei pastor na kharāmilu. Khalik sāmiraira, kharāmilu. Pastor, ili tolop kachungkha mihaida i pheisā machaktheithura kharā chakchotmilu chi marālāk kachina ve. Ishiwui oko hi pheisāna pemhaira, compensation rāda. Ha? Ishiwuili tolop mataisangmida rā pheisāla, namsanglaga khamong mashongrathura, kharāmilu se kachi mazanglāk. Hāngrāda khalei pa hi, kakhanangwui, kachotwui, paomang rā kachida. Marakhali kharā 10 to 15% hi, kachikathā pao rākhala jiakha, aja ishiwui anniversary na. Aja ishiwui birthday na. Kachi hi rai. Chi 10 to 15% mihaosa kachi sāna wo. Chi maningakha pastor hiva chotlāka. Kha kathāda pastor bing ringphāshon hao. Ningai mathāshon hao. Iliva pak, iva pak kakhanang mangvak changda. Kathi kharingwui question rālei am, khikha ningkachot hi pak sāda malei kachi. Ringphāshonna. Khiwuivang eina khala jiakha, iwui ot kuphaira. Khi ot kuphaira khala jiakha iva ara ringhaira. Ringphai. Iwui mirin peida khākshoklaga iva mission wui ot sāmida lei. Ringphai. Ili Varivarana preiva khamathā mi. Ringphai. Iwui chinaongarā khangateibingna khi sāli, khi masāli kachi i mind masāmana. Ina mind sāda khalei pava i athumwui vang seihā sāmida leila. Wuklung ngachei ngasakki kaji pava Varivara sāhaoda, Varivara, inava seihā sāmida lei kho, khangachei chi nana sāmilu. Khamorliva i ngacheira da khani thang hāngvāpai, iva mikumo sāhaoda. Wuklung mangacheiakha, kakathuma thangva, athangwui pheichon chili ayun leihaora kho. Chieina iva ringphālāk eina iya seihā sāi. Khangachei chi Varewui pāngli mihao. Chithāda sāki kajina wo. Chithākha khanang khavai jaka malei kajina da ve. Ashā makhalei, kachihān makhalei mi thāda, akhama khi shokra, khanaothang khi shokra, leinu khanuklaga mirin hi kansang kupsang haoni ka. Iwui pheisā bank li pemting eina haikahai chi, katharan meina thothaora. Ngachirarang, khali kasābingna rākhuithuihaora, ngachirarang eina malung ringlāk eina mirin hi maringki kajina. Chiwui vang eina ithumli hāngda khalei pava, treasure your wealth in heaven. Nawui lan chi, your wealth jiakha nawui pheisāmang machima kho. Nawui sakmeikap kaji chi, nawui lan chi, naongarā ngasāsālapai, sinā lupā lan ngasāsālapai, lan khangateitei ngasāsālapai, nawui nakhalattawui mirin ngasāsālapai, katonga chi kazing wungramli haihaolu, kaziphaolu. Thākha, maripainala mapaimara, akakānala mashaimara, khalibingnala makhuithuimara. Na ya ringphālāk eina pamshonki kajina. Mamathān ngayi to, mathān ngayilāk kajang, aja 75 kashung kahai Baptist Women Society, Chingjaroi Baptist Church wui eina rāphāshokta 75 years. Zingkum 75 kashung kahai, hikathā nitrei khamayon eina haophokta ithumwui mirin mangāshon zatvāki kaji hili, ithum ringphālāk eina zatvāki kaji kho. Ithumwui mirinli history kathei vaphai. Paulli zakshilāk eina kaphen ot sāhaoda. Mipā hiya church li sākakharak mina. Singkakharak mina, zakkashi mina, makaphā mina, Vareshinaobingli jail li kasang mina, sākathata mina da awui tui makhuilu da mi kachungkhanali ngakhunta khavai sāhaoda. History kathei sāda chang. Kha ana khi hāngrao. Athum Pharisee la, ai athum ain kathema mila, iva Pharisee te. Law hi ningphun sā zakzak kahai mi te. Athum Jihudinaola iva Benjamin wui eina kharā mi te. Athum Varivarawui otram khangatha mila iva, iwui mirin chupta kakshok kahai mi te. Chieina athumwui kahāng chi manganālu. Ain mayonlaga kazing wungram mazangpaimana. Jishu Khristali zanglaga kazing wungram zangki kajina da a hi awui yangkashebingli ngasungda. Aja ithumwui Tangkhul ngaleilila nguida tamkachitheiya. History kathei sāda chang, history kathei phāya. Kha history kathei chi Jishuwui vang theilu. Na khalattawui vang matheilu jo. Nawui history kathei china meifali thanvāhaora. History kathei chi theikhuihaolu, Jishu, ina sāki kaji hi mayāhaila kaji Jishu nani khararchan sāhaifalu. Chiwui thili nawui pheichot, pheikar chi khuinaolu. Phāya, kathem thangkhamei phāya, thotchan kathei phāya, kashok kazang kathei phāya, atam akhali ina chang yanglāk haosana da seminar akhali khavāli. As, thākha, history yanglaga ithumli William Pettigrew na Tangkhulnaobingli, Ukhrulli, Vareshi rāphokmi jite. Chieina ara ithum hi Vareshi akha sāda William Pettigrew wui pheichon yunrali chang, mei kachibingna apāng khangkāmilu, chieina 95% hina apāng khangkāser haote. Chieina thākha ina personal sālāk kahai question akha ngahānkai. Nali, na Jishu Khristali khuisanghaira kaji chi William Pettigrew na khuirāmila, chieina, ois, maningmana ya. Iva camp vālaga preacher so and so ana preaching rāsālaga iva Jishu Khristali khuisangte. Thākha na William Pettigrew wui pheichon yun zatdalei kajipa chi akha chida machukfa yangla. Chieina, ois, iva Vareshi akha sāda Jishu Khristawui pheichon yun zatdalei. Iva mikumowui pheichon yun kazat maningmana jihaote. Darkar sai. Thotchan kathei darkar sai. Kha thotchan kathei hi Jishuli ngasungkakhui darkar sai. Ara, ithumli ringphā matailāk kahai pao akha hi hānglaga kuphaoke. Pao akhana khikhala jiakha kazingramli ithum lairik mati kachungkhala leisāpai. Kha matailāk eina lairik mati akhalara jite. Shitkasangabing chang, ithum thāda Jubilee mayon kahaiyabing, Jishu Khristali iwui huikhamena da khuisang kahaibing hi kazingramli kavā tharan, khi atheira khala jiakha number one, the book of life. Mirin, kharingwui, kharingawui lairik chi akhalara ji. Revelation chapter 20, verses 12, 13, 14, 15. Chili pākha kharingawui lairik chi khalara. Chili makazangabing katonga meifali azanghaora. Chili kazanga ithum katonga hi kazingramli zanghaora. Ringphai. Number two, book of works. Ithumli hāngda khalei pava, 12 chili hāngpapamda lei, ngarai kaja passage chili chang, nana sākahai katonga chiwui athishurda nali sāmanmira. Ringphāra. Number three, ithumli book of tears. Laana, laa kapipena kahāng thāda, ithumli Psalm number 56 verse 8 li kahāng thāda, Varivarana nawui chara kathā theikho. Kapisangser haida lei, na katharan chaphao, khiwuivang eina chaphao, nawui chara chi, kachi katongana khala shoklaga ithumli chitheira jite. Number four, khanaowali, book of remembrance. Ithumli hāngda khalei pava, Malachi chapter 3 verse 16. Thāda hāngda lei, "Those who fear the Lord meditate on his name." Vareli khangacheeabingva awui mingli ngavaplāk eina zatte. Chila nana kayākha thāda Vareli kayākha makhunlaga, ali ngavaplaga zatkhala kachila kapisanghaida lei jite, chila khala shokra jite. Ithum kazingram kavā atam tharan chili, ringphālākana lairikbing chi kakhala atam tharan chili, ithumli Varivarana theikhamiya, ithumli Varivarana khangaso, ithumwui ming kharinga lairik chili kazang, ithumwui otsak sākahai katonga chi lairik chili kazanga mi avava ngasāda, ringphālāk eina ithum vāsei. Ithum mirin kashinakha ringvāki chilila mathānlāk eina ringvāsei. Thangthangwui kachot kachāng, phasāwui khangashei, kazāt pak kahaiwui ningkachot china ithumli makongling sākahaisei, ning mateong sākahaisei. Mirin okathuili ringki kaji kashinakha mangai, ringphālāk eina ringvālaga ithum Jishu Khristawui vang tekmatei khavai ngasā ngasaksei. Tangkhamangli leida khalei mibingwui mangāli kahora ava ngasāsa kaji hi hānglaga kupsang haoke. Saikorali Varena somiranu, Chingchuiwui Baptist Women Society malingmeiranu. Amen. Aruiwui matuime Reverend Doctor Joel Azziamali ningshilāk haira. Iram Chingjuwui vangva langsongayilāka, kala Varelila ningshingayilāka. Chingjui ngaleiwui eina, Chingjui shanao akhana pharākhuida, ithumli aman kasaka message arui deliver sāmihaira. Na kala nawui shimkhurwui ministry la mahaimeiranu. Ara kashi tui hi masowui eina khanganā samphangra, chiwui thili ningkashi tui mikhavai atam rākhuimiranu. Chi kupngashida announcement sākhavai CBC na atam khuimiranu. Chiwui thili local pastor, ithumwui khayāshi khangayā, Reverend Dasalo Sangkrona atam khuimiranu. Ara atam hi masowali midalei. Otsak saikorali unshun khangasaka, kala mavāshung, otsak saikorali unshun, unshot khangasak, kala unshun khangasaka, kazing ngalei kasā Akhavali ningkashila masotla midalei. Varewui mingli chimeithuiranu. Khayal, khayāshi khangayā aja Jubilee wui convener committee bing, BWS wui chairman committee bingna khangazangva ilila ishāvali phaningungmida hikathā aman kasat atam samphang khangasakwui vang, i kala iwui shimkhurwuili ningkashi kala khayākashi midalei. Khayāshi khangayā yaokahoma Yaohonshingna, Board of Deacon bing, ayarwui eina rāzangda khaleiya pastors, women chairperson bing, committee bing, yorlabing kala church members saikorawui mangā eina Chingjurai BWS malingmeiranu, Varewui lukhamashan tāshungmichingranu. BWS 75 kakashung nikrei khamayongwui sokhami society church kha leishi khangarot khokha kasā chingri kahai sokhami samkaphang atam ngasāranu. Amen. Arui Jubilee wui convener na hivāda, imilok hi pāngna sāmiranu. Ningkashi tui kachina. Kha ningkashi tui chi katonga iwui hi thāda ngarumhao kachili tāya. Arui atam hi ina sakmai kachitheina ngasoda ningkashi hila thāda mirumhaoga. Aja rāzangmida khaleiya ithumwui Reverend Paul, Pastor, Viewland Baptist Church wui ojālila sakmai kachitheina ngasoda program li sharuk khuimilākra da aja thāda rāngarumkhamiwui vang tarākha ningshida leiya, kala ali ngayur rāda khaleiya women chairperson la zangda leira yang. Ma, chieina ojā eina women chairperson na mangā shong kashokmilu, yarui saikorali ningshilāk haira kala mayar mathāya kachi chitheilāk haosana. Women chairperson chi. Ivakli kharā mihaokila. Ojāli program li sanghaoki da awui kasak chungkha leisālala saikora chi nothailaga, aja program himang hila vāngarumlākra, tāngarumlākra da ithumli katomlāk eina rākhami chiwui vang ningshilāk haira. Ithumwui CBFU wui chairperson and secretary lila ithumna hili ot kasā, Jubilee kharung hili, ithumna hili ot kasā tākam eina chilila kachungkha eina anina seihā sāk eina, lan eina, kala apong tāteida anina thāda ithumli otsak runglaga sāmilāka. Chieina chimang machila CBFU wui fundraise sāmi kahaiya khani, nashi matina mangāvākli kharāmilu, nashi matilila ningshilāk haira kajiwui azak sāda, ringphānaiya ningshinaiya kaji azak sāda ithumna panran kateokha sāngaida leiya. CBFU wui chairperson and secretary, kala CBFU wui fundraise, Jubilee wui vang fundraise sāmi kahai pava khani. Miss Vino hina CBFU wui chairperson na, kala Miss R Abigail na secretary na, kala Madam Apet, kala Miss Madam Dapper anina ithumwui vang, Jubilee wui vang fundraise hi thāda sāmiya. Ningshilāk haira, nashi matilila ringphānaiya. Ithumna, nathumna sāmi kahaiya akhava masāmirarthura, kha thāsālala saikora hi, ithum saikorali kasā Akhava Varivara china masomilākra kajiwui shitkasang leichaowa. Chieina ithumwui Jubilee kaphung kharung hili, ithum hili kapamnaobing mangna phungkakhui, rungkakhui maningmana. Kha ayarli pamzatda khaleiya preinao katongana sharuk khuilāk kajina. Chili sharuk khuingarumda khalei hiwui alungli athumwui ngachailila kathānva avava leilaga hithāda sāya. Chieina athumlila amingla hoshokngaiya, shimkhurbing zangda leiakha shimkhurbingnala receive sāmisi kaji ningshira. Marākazangbing, Mumbai wui preinaobingli R Amina initiate khuilaga ana athum katongawui, ithumwui fundraise kasā hili ana initiate sālaga sāmiya. Hyderabad team li Wortamla, T Wortamlana sāmiya, kala Bengaluru li SK Susanna na sāmiya, kala Delhi li R Atonphi da ashi matina ithumli mathālāk eina otsak runglaga sāmiya. Chieina ashi matilila ringphānaira kho, ningshinaira kho kajiwui zakmai chitheingaida leiya. Chieina mangāvākli kharāmilu. Wortamlawui chila shimkhur leida leiakha, kakhuimisi kaji ningshira. Ningshira. Chieina ithumna hili tuntun shangshang sāda ot sāsālala, ithumwui ot mangā kakhuili, Ukhrulli ot khuikhavai, o kasokhavai kachungkha khalei chitharan, ithumna ramnaona da, ithumna kakaso chitharan khipānakha makhalangmimana. Khipānakha makhalangmimana, ithumna committee bingna ot kasāli marmeida, mataimeida otram ngathami kahai. Arui ngayā hi losangmilu chilala vākakhui, arui ngathor thak hi vākhuimilu chilala khuikhami shanao, preinao zangda lei kho iram Ukhrulli pamda khaleibingwui alungli. Chieina Miss M Awannao, Miss R Ashimpui, Miss M Vidya, nashi matilila mangāli ningshinaira kho, ringphānaira kho, ithumwui Jubilee mapung kaphā hili ashi kathumwui sharuk kachungkha zanghaira kaji hi phongshokngaihaokada nashi kathumlila stage li ningchāngda leiya, chieina nashi kathumnala kharā misi kaje ningshira. Nathumna chotda sāmi kahai akha maningthura. Kha ningshihaira kho, ringphāhaira kho kaji phongkashokwui mayuk sāda ithumwui kongsang hi eina nathumli chitheingaida leiya. Ringphālāk eina khuimira da shitsanga. Ara Jubilee maringphākhala? Ringphāya yang. Khina ning mayung ngasakkhala, khina ringphā ngasakkhala, speaker na. Kakhaneli, khipāshi tamra, choir na tāya da khui iva. Choir wui laa manganāngaikhala? Manganāphākhala? Nganāphāya. Choir bingli kachungkha ningshi, kachungkha chi, kayākha kachi tharan mahāngkhuirarmara. Church li kālaga, makāranglaga athumwui laakhon, athumwui laasak hina ithumli kachungkha mathuk ngasaka, kachungkha ringphā ngasaka. Athumna kayāng khareli kazat atamliva mayarla mamathāna kachithā, ngalāla mamathāna kachithā. Hili kāpamlaga athumna laa sākahai chiva katonga hi ngalā khamathā mang, yaron khamathā mang eina iva theihao kho. Chieina nathumli ningshi kachangkhat haira, ringphā kachangkhat haira. Ithumwui Jubilee mapung phālāk eina sākakhui hi nathum sharuk kakhui hili number one li zanga da kahāng hili khangui maleisāmara da i khuiya. Chieina athumli tarākha ningshida leiya. Chieina nathumlila ithumna ningshinaira, ringphānaira, nathumna expect kasā yākha, nathumna kachot yākha, ithum mayangsangmirarthura, kha chithāsālala, teolāk sālala, ringphāhaira kachiwui azak sāda kateokha chitheingaiya. Chieina choir director nala, assistant nala, akshida hili shoksamphangmilu. Chieina ithumna Ngasun Media, Ngasun Media wui eina mayar mathāshun eina zikri eina ojā Ningshāna thānlaga tāya. Ningshāmanga, zikri kahaipa chiya, khamipa khaniva charshuna. Thānaya chieina, nashi mati, nashi kathumlila panrannao kateokha sāngaiya chieina, akhana shoklaga samphangmisi kaje ringphānara. Mayar mathāna sera nathumva laga, ithumva ningyānglāk eina nathumli hokakhuilāka. Da chi mayar mamathāna malāk chinda. Nashi kathum thum hi vākli shok nganingmilu, kathum thum. Nashi Ningshāng chieina amingva matheithura, kachiva serā kula. Na chila de. Akhapa chiva. Kakhui, thāda khuiliya, Ningshāng, tangla. Cho ringphānaira, chieina nashi kathumli pokhangaipava, ithumna hili sālaga sālāngkahai. sāngui kahai makhamashung chi machitheilu yo mili. Chiva chi, chiwui, chi sāmi khavai muffler chi khamina wo. Chieina ara ithumna operator chi Mister Themung, kala Mister Paikhui, kala Mister Darketson, nashi kathumlila yarui katongawui mangāli nganinglaga azak chi chitheingaiye. Ningshi kachangkhat dai, ringphā kachangkhat dai da kahāng hili ringphālāk eina khuimira da shitsange. Nathumna sāmi kahai akha ina mahāngmitheithura. Kha nathum kazang manga eina khāngung khāngvā, khāngshok khāngzang da sālala, khi thangkhanidala ningai kashi mangavā maleimane. Thangkhanidala ning maringphāla tui matui kakāla, ngahān kakāla maleimane. Songai kachangkhat dai iram yaronnaobingwui. Ngachaili. Kala achiwui manager, achiwui manager khani hi iram mangli maningla, Tangkhul mangli maningla, Delhi, Mumbai kathāwuila zangserlaga, sālala mayāki kaji ani hi yang smart kasāwui chang chi. Nathum matheida thangwui ngarānmida khalei chi smart sāna da iva theikho. Chieina manager khani chi khipāna sāmarao da, mayar mathāmarao ka, mamathāmarao khala. Manager khani hi mayarla mathāpapamei. Mister K Jason eina Mister R Honrena achiwui Jubilee wui manager sālaga ithumwui ngarān ngaye saikora chi ithumli kui makachāng saklākmane, anina rarra ngarānmilaga ithumwui Jubilee mapung phālāk eina sākhuira da iva khuiye. Chieina sākhui kahai saikora chi aniwui mangālāke da hāngngai. Chieina nanilila yarui mangāli azak chi chitheingaida leiye. Chieina hivākli kharā nganingmisi kaje ningshinare. Makathu kachili taire, arui langlang zarfu kachili taiye. Chieina arui hi mess hall kala ithumwui sākahai saikorawui in charge khanilila zak chitheingaiye, Mister Joshua eina Mister Viceroy. Anina kāda leiakha naniwui zak chila chitheingaiye, yarui mangāli. SK Joshua eina Mister Yele Viceroy, nanilila. Kapai mi maningkho, ipa khani hi mistri ne, carpenter ne. O, kathāda hāngsi khala, katonga katheiwui sākashapwui pangshap khaleine. Chieina ithumna sākahai saikora chi aniwui idea, aniwui ngalang chikatlaga sāmi kahailāke. Ningshi kachangkhat haire, ithumna nanina chikatmi kahai ngalang chi kachili khaina marunramre kha nanina phap katāwui alungli, Varivarāwui otram khangathali atam yang chikatre da nanina phap katā eina, otram ngathami kahai, chikatmi kahai chiwui vang ningshinaire. Ara ithumna pipeline in charge khanilila azak chitheingaida leiye, R Ramre eina SK Somi. Iramli tara hi line akhavak hi kahong kachine kha ithumna shichingda khalei pipeline hi tara hi katangda khaleine. Chieina anina tuntun shangshang sālaga, ya Jubilee ringphāmeiranu da ngayāla, ngathorla, ngashun ngayā mateila, khararli vākashi, hiwui line li zatkashi da ithumli tarala mavāt ngasaklākla hithāda sākhami chiwui vang tarākha ningshihaire. Chieina ithumna teolāk sālala, thāda muffler hi eina ringkaphā ningkashi hi phongshokngaida leiye. Kala chili church wui chowkidar, church wui chowkidar Mister KVS, pura dancer ne. Dancer lāke, chieina dance sāmamanda nawui zakshi yaruilila rāchitheimi kha ningshinare. Church wui chowkidar ne chimang mata, women wui chowkidar tākahaine. Ngathorwui eina ngazin ngashun ngayā, phone kasā ngatei, ali ot kakaso ngatei, manarimeina sāmichingda khalei hi, Ningshi kachangkhatta, hikathā hi church wui chowkidar hi matik chāda leiwo. Ara ithumwui shebabing eina sāmibing, nathum katongana marārarpai da khuiya, chieina mi akha khanina kāda leiakha shebabing eina sāmibing chi, shebabing khipākha makakāli tākaila. Akhana receive sāmihaolu sen, shebabingwui chila, sāmibingwui chila. Khipākha makakāli tāhaira. Athumna sāmida khalei hi, kachili kha eina marunrarmara. Kashak kazā chi mazāphākhala yo, kha minaobing, yorlabing chi zāphāda leiya. Ina zālaga khayang chitharan, ngathor hāngmikahai chi ngazin mahāngluimana, aya hāngkahai chi aja mahāngluimana, ayurla ngatateida yang, sāmida khalei chi songai kachangkhatta. Chieina chingchui shanao shoknaiva, da i hi khui china wo, shebabing chili yang. Athumwui zātham hanam hāngkatheiwui chang chi songai kachangkhatta, da chi, khamila mazanglākmana, chingchuiwui eina pharākashok misera. Khamila kachungkhala zangai, kala ram hiwui preiva ngarā kachungkhala zangai. Kha thāda athum khokkha sālaga shairan rātālala, athum ngathor thākwui eina rālaga ngayā mapila thāda hānglaga atam chi horzak zakta ithumli mishai mimangda khalei saikora chi ningshi kachangkhatta, ithumva chithādava masārarmara. Athumwui thādava masāmirarlapaiya, kha athumli kachangkhatta ningshira, chieina ithum saikorana shebabingli mahāngkhuirang kachibing leida leiakha, akhama kathāva Varena somiranu, nathumna hāngkhami kashak kazā chi zāphā kachangkhatta kaji hiva hāngmingasakngaiya, ithum katonga hāngsa. Chieina ara ithumwui Jubilee hili mapung phāngasakta khi ot chi athumwui khaleida maleila, tuntun shanshang sālaga, akhalila kasova, akhalila kasova da khaleiya guides bing, volunteers katongali azak chitheingaiya. Chieina nathum katongana hivakli stage li kharāmirkila. Guides bing hili leiserda leiakha atam mazangsa. Guides bing katonga. Committee bingna miki jila. Athum yaron ngalā, yaron khamathā, ngalā khamathā thā kachungkha leifuiya. Ithum guide kapangra da kasā atamli, ramli leida khaleiya yaron ngalābing chi choir sāser hao. Chihaokida volunteers hi khipā longna sāmingasaksi khala yang da athumli khangathing chitharan, athumla katomlāk eina ramli mapamsālala ungzangmida, hithāda otram ngathāmida khalei saikora chi ningyāng ungnaiya, ringphānaiya, kala aja ithumli otram ngathāmi kahai chithāda, nathumwui mirin khanao eina tangda, yaron shap ngalā shaplaga, Varivarali otram khangathā hi iwui otna da shānkhuilaga, society li, church li, khali thāda otram ngathāmifa chi, vāmichinglu kaji hi pongaida leiya. Chieina ngasoda guide commander, commander na teolāk kahai envelope hi receive kasāmilu. Khuikahaibingna zangmaman mihaolu, ara. Ithumna BYS wui chairman li ngahotluishitda leiya. BYS wui chairman na hivakli akshida rāmifulo kaja, ithumwui ot kasak katonga, kapai katonga, BYS na kala EYO na ngarumlaga sāmida ithum hiyākha mapung phāda sākakhui hi iramwui BYS kala EYO wui kathānna President eina Chairman wui kathā mangā eina executive bing katongana khokkha sālaga kala yaron ngalābing katongana ithumli sāda katomlaga ithumwui ot saikora ungkashungna, chieina ningshinaira kaji sāda envelope hi mingaida leiya. EYO President chi maleithu chila. Ningkashi tui, ningkashi tui hiva, iva mahāngthei phalungmana, kha thāsālala tuikhur akhamang hi, avāvamang chi hāngkatāli tāphalungngaira. Chieina ajawui speaker, ithumwui speaker khanina, Miss va angathor zathuihaira, arui Reverend Doctor Joel leida leiya. Ana arui ngayāla mathālāk eina manglāwui kashak kazā chi ithumli mizaira, ningshi kachangkhatta, ringphā kachangkhatta, kala shitsangai, nana chiyākha katāwui eina ramli, church li, manglāwui paokaphā hi hāshoklākra da phaninglaga, ungzang kahai hi arema maningla, kha ngalei katuma apamli yaosang kahai athā kathā ngasālaga, kharkashok samphanglaga, ithum khuikashai khuikhamang samphanglākra da shitsangai. Chieina na Ojā Joel li kala awui shimkhurli ningshinaira, ringphānaira kaji hi hāngngaiya, kala nashina hiwui eina zatthuihaisālala, kala nashiwui ot mangā saikorali Varivarana khamong shomida kaphaning saikora ungshungranu, manglā kachungkha huikakhuiya yaokahoma, kala yaokahomawui preiva shimkhur ngasāranu kaji tui hi hāngngaida lei, hāngchiphungngaiya. Kala ithumwui Jubilee hili, Women wui Jubilee na chisālala, women li katongngailāk eina pastors bing, ithumli women chairpersons bingli ngasolaga, hithāda Jubilee hili rāngarummida khaleiya pastors bing katongali ningshida leiya, kala women chairpersons katonga, kala delegates katonga nathumli ringphānā haira kho, ningshilāk haira kho kaji tui hi hāngngaiya. Kala ina mi avali mahāngluika, ithumwui khayāshi kapaiva, Philan Khantamiki chipava, SK Songachong Ontho Khamewui naongalāva, tarākha ningshiya. Ithumwui society phākashokva, ithumwui society manglāli shongfa chitsa khameva ani Suisaphi, ayi Suisaphina. Ayi Suisaphiwui naongalāva arui hithāda nganingda khaleina. Chieina ithumna ali, nana ithumwui philan hi khangtāmilu da vākhangakao chitharan khikha ningkhamaong maleimana, khikha maringkaphā maleimana. Varena khamong shomida ngazanlāk sālala, ishāvāwui mangā eina i Vareli seihā sāmamānda i mayākei da ana ngahānkāmida aja hithāda ana nganingda khalei chiwui vang ringphānāya, ningshināya kaji hi hāngchiphungngaiya. Kala chi ina Jubilee wui program haokaphok eina thuida aja rāshungda program li sangkahaibing ranu, program li masangla kashoi kapang leihaokida, sharuk khuimi kahai ranu, program li sharuk khuimi kahai katonga chihaora ina. Chili ili mahāngmana, ali mapangmana kaji mahāngmilu kha, haokaphok eina thuilaga arui rāshungda program li teolala haklala sharuk khuimi kahaiya nathum saikorali kachangkhatta ningkashi hi wuklung eina phonshoklākda leiya. Nathumna katom khami, nathumna sharuk khuikhami manga eina ithumwui Jubilee mapung phālāk eina Varivarāwui mangālila, okathuiwui mangālila kaphaning katonga ungshungda sākakhui samphanglāka kaji hi sharuk khuimi kahaiya saikorali hāngchiphungda leiya, ningshi kachangkhat haira. Ina ningkashi hi church li mamikha ningyāng maung phalungmara. I church na, pastor na thānda, associate pastor na thānda, deacon bingna ithumli yangsangmi kahai saikora hi hānglala makupmara. Jubilee hi Baptist Women Society na runga kajina, kha church na kashok kazang katonga yangsangmilaga, khavāt katonga chipuimilaga, darkar kasā katonga milaga church na rungkhamina da kahāng hili khangui maleimanara da khuiya. Chieina ningshi kachangkhat haira kho kaji hila hāngchiphungngaida leiya, hāngngaida leiya, kala ram hiwui headman, kala awui VA bing, ithumli darkar katongali ithumna kachihān chitharan khalangmi kahai khikha maleimana, khula, church la, shanao longla, women la ngaraichaiya da headman na thānda VA bing ithumwui kasak kapai kashok kazang saikorali katom michingda sārā kahaiwui vang ningshi kachangkhat haira. Kala shanao long, ithum shanao longbingna lan einala kachungkha ngachonmiya, kuingatok einala kachungkha, yang einala kachungkha, shanao longnala ithumli katomlaga, khānglaga, ithum hithāda khokkha sālaga rungkakhui Jubilee na, chieina shanao longlila kachungkha ningshida leiya. Matailāk eina iwui ningkashi hi khipāli mingai khala jiakha gaharnao. Gaharnaoli i tarākha ningshida lei kho. Committee bingwui, executive bingwui gaharnao, gahar rāngarā mang maningmana. Gaharnao katongana darkar kasā atam chitharan khipānakha makhalangmimana. Athumna sākathei, athumna sākashap katonga hi ithumli katom milaga, mingai ririao eina miya, chikatngai ririao eina chikatmiya. Gaharnaobing hiyākha katomlaga leisāsa kajiva, thangkha mathangkha, ithumla mangā vālāk eina chuilāk kahai thakli kānganingsāra kajiwui shitkasang leichaowa. Nathum katongali ningshi kachangkhat haira kho kaji hi hāngngaiya. Kala chimang machila ithumli gari khaleipa chinala, lan khaleipa chinala, ot khaleipa chinala, gaharnaobingwui ningkahak. Khi darkar leikhala, darkarli ishiwui gari singlu, darkarli ishiwui ot chila khuilu, chila sākhuilu, sākhuilu da gaharnaobingna ninghaklāk eina sākhuida, tuntun shangshang kasā saikora chila gari khaleinaobing offer sālaga ithum hithāda ot mangā tarākha khuiya. Chieina iramwui gaharnaobing nathum saikorali ningshi kachangkhat haira, ringphā kachangkhat haira. Aja Jubilee li katom khami chithāda ithumwui kharing kharak, manglā rin, phasā rin katongali ithum khokkha yangkha sālaga, katom mingaroklaga church society semkāsa kaji hi gaharnaobingli pongaida leiya. Matailāk eina chiluihaora hila, Ngachaphungwui Women Society, Ngachaphungwui VA, kala Ngachaphungwui Catholic Church na ithumwui khavāt kachungkhali yangsangmihaira kho. Hāngchiphunda leiya, unghāngmilu, ningshi kachangkhatta, ringphā kachangkhatta, i chara tāngai. Pao shālaga, athumna phone sārai. Nathum chi vātda leila, ithumla kateokha leiya, nathum chi darkar sāda leila, ishila chithāda leida leida athumna phone sārālaga, katomngailāk eina katommi kahaiya women, Ngachaphungwui Women Society, Ngachaphungwui VA bing, Catholic Church, nathum saikorali kachangkhatta, ya ningyāng ung kachangkhatta yang, tangna ngateiya chimang mada, chakha katommida khalei changda, ringphānaiya, ningshinaiya kaji hi shanghāngmilāklu da, hili Ngachaphungnao zangda khaleibingli hāngchiphungda leiya. Kala Razai, Rüzai Khunowui pastor, kala Save Velev, athumna ithumli kachungkha ngachonmilākda leiya. Ningshi kachangkhat haira kho, ringphā kachangkhat haira kho, Rüzaiwui meeting khalei atam tharan, Rüzaiwui darkar kasā chi tharan, church nala, pastor na thānda, kala women chairperson na thānda, yangsangmilāklu, ngachonmi ngaroklāklu kaji hiva i hāngngaida leiya. Rüzai Khuno Baptist Church, kala Shanao Long, kala Save SAG athumna kachungkha ithumli ngachonmihaira, chieina ringphānā haira, ningshinaira kaji hi Rüzai pāva khanina zanghāngmilāklu, chi hi hāngngaida leiya. Kala Yorlabingwui gahara ngarā, mi avava eina ina aming mapanluika. Ningshi kachangkhatta, ringphā kachangkhatta, ithumwui kachihān leilāka. Yorlabingli gahara ngarāna thānung phalungra, kala naongarābingli ngasolaga unglākra da ithum kachungkha ungra kajiwui expect eina leikasāna. Kha Yorlabing hila teokha themrekle. Leishiri ila man thāthā ungra kajiwui maong eina ya, naongarābinglila haitaira, gahara ngarābinglila kathang tailaga dress khaman man chi khuiphunglaga, leishiri ungda khalei chi. Apong akhaliva songaiya kha lāk kashongva maringphāmana. Gahara ngarāli ngasoung phalungki kachina hiva. Kala gahara ngarābing hina preiva ngarāli kayākha leishikhala kaji chi hili kachitheida leiwo. Ipreiva Yorla akha sāda ashāva ramli ungki kaji hi, iwui sharukla zangngaida, katomlaga thānrākhami, kachuirākhami, kala thāda preinaobingwui meeting hili thāda rāngarumlaga seihā sak eina ithumli katommida khalei, nathum saikorali kachangkhatta ringphāya, ningshiya, chieina nathumli achiva khikha mamithuda, khikha mangarānmithuda, ning mashokmana, ning athumwui hila vāthaira dava makhuimilu, kha athum hi thāda kaphaning teokha mavāshungmeida da khuimi chili taira da khuiya. Kha ithumnava ringphā kachangkhatta, ningshi kachangkhatta kaji tui hi wuklung eina hāngkashoklāka, chieina ningyāngtonglāk eina hāngkashok tui hi khuimilaga nathumwui mangāli okthuivāki kaji mirin chili Varivarana somida leikhayā mirin ngasāranu, sokhami chungmeida tāshungmiranu kaji hi hāngngaida leiya. Kala iramwui yarnaobing, yarnao iramli 13 leiya. Chieina yarnao 13wui preinaobing, kala chiwui gaharnaobing, kala iram tangtangwui preinaobing, kala shimkhurbing, shimlak katonga hili Jubilee hi khipānakha sharuk makhuila, Jubilee hi athum committee bingmangna, executive bingmangna sākakhuina songainaya kaji khipākha maleisāmara. Sharuk khuirumser kahaina, naoshinaobing eina class 4, 5, 6 wui eina haophoklaga sharuk khuiphok kahaina. Chieina shimkhurbing katongana sharuk khuilāk kahaina. Chieina aja Jubilee hithāda mapung phālāk eina sākakhui hi katongawui sharuk zangkahaina. Chieina church member katongali, shimlak katongali, tangwui preinao katongali, yarnao katongali, kala yarnaowui gaharnaobing nathum katongali, ningshi kachangkhat haira kho, ringphā kachangkhat haira kho kaji hi hāngngaida leiya. Iwui khamataiya Jubilee hi nathumna yangkharāli khangazan khavāt kachungkhala theisālapaiya. Kha iwui vangva, ina iwui capacity wui athishurda, ina hi sāra da ngarānda khalei chi, ina hithāda sāra da sāda khalei chi, iva sākhuira. Iva regret maleimana. Ina sākhuikahai hi iwui pangshap maningmana. I thangmeikahaiwui vang i sākakhui maningmana. I themkahaiwui vang i Jubilee hi ningyāng unglāk eina kupsangkahai iwui pangshap maningmana. Kha ina phaningda khalei, ina ngarānda khalei, ili khanuk eina ngakhunta khavaila sāsālapaiya. Ina ot akha sālaga akhali stumbling block thāda rānganing kakhamla leisālapaiya. Kha i pinglāk eina nganingkhuiya. I pinglāk eina ina sāvāki kaji iwui shongfa chi ngatartei eina i zatvāshapa. Chi khipāwui pangshap khala jiakha, ithum saikorali kasā Akhava Varivarāwui pangshaplāka. Varivarāli kachangkhatta masotmida leiya. Phasāringwui shongla sākashap chi ningyāng unglāk eina sākhuira. Manglāwui rinwui shongla rāzang kahaibing khipānakha khamasai eina maungmara da i shitsanga. Manglārinli thaichāmda rākazang katonga katho kachi samphanglaga, manglārinli pheikar karkakhui, pheikar mataisang kakhui samphanglāk haira da iva shitsanga, i ningyāng unga. Chieina saikora hi Varivarāli kachangkhatta ningshiya, masotmida lei kaji hi Varivarāli ithum, nathum katongawui mangāli i ningkashi masot hi mida leiya. Kala i ningkashi hi mingailāk haowa. Ina aja church shirikhawui, society wui, zingkum 75 kakashunga Nigre hili, manglāwui zākhan hili i nganingda khalei hi khipāwui sokhami khala, khipāwui khala jiakha, i ishāvali mingaiya. Ishāvana Silver Jubilee khamayonli chairman sāda mayonsāya da thei. Golden Jubilee khamayonli ishāva convener sāda nganingsāya. Aja ina hithāda convener akha sāda nganingda khalei hi ishāvawui seihā mangāna. Ishāvawui chishut khami mangā eina i nganingda khaleina, ishāva maleithura kha thāsālala, iwui ningkashi hi i ishāva leisāni kajiva, ishāva ningshi kachangkhat haira kaji hi i hāngkhuilākra. Kha maleimana, kha chithāsālala nathum katongawui mangāli ishāva nana ili pharākhami chiwui vang, ili nana hithāda chishutmida i nawui mangā eina i hithāda chi nganinglaga i kaphaning ungshung kakhui samphanghaira ko kaji hi ishāvali i hāngngaiya. Kala program saikora hi ungshungda khalei hi ina chairperson, kala secretary, kala anili otsak rupda khaleiya Phiphi eina Vichinda, kala aniwui executive bing, ningkashi hi mahāngsa i maramra. Ningkashi hi mahāngsa i ningyāng maungmara, chieina iwui ningyāng khaung chi hāngkhuilāk haowa, kachangkhatta ningshiya. Nathumna yangkharāliva naoshinao thādala theida leira. Kha avava sātheilāk eina Platinum Jubilee hi khipāwui khala jiakha Baptist Women Society wuina da theilaga, kashok kazang khavāt katonga committee na masākharar katonga committee li ngasolaga, otsak runglaga, ngathor ngazin ngashun ngayā mateila hithāda ot sārālaga, ithumli katommilaga, khangkāmilaga, namkālaga sāmi kahai hi General Executive bing saikorawui mangā einana kaji hi nathumli ningshi kachangkhat haira ko kaji hi hāngngaiya. Kala naolāk eina ili otsak rungkahaiya committee bing nathum saikorali ningshilāk haira ko kaji hi hāngngaiya. Kala iva katongana theiya, chānhan maungmana. Kala iwui kaphaning chi iva ina sāra kaji chili i pheipak eina ngasoda sālākra da sāhaokida nathumna chotkahai, nathumwui atam shimānkahai, mashurkharar kachungkhala samphanghai sālapaiya. Kala malung vātkapaiya, manganākharara kachungkhala matuihai sālapaiya. Kha ithumwui Jubilee hi kupkasang eina ngasoda saikora chi pheomilu, saikora chi malaimihaolu kaji tui hi hānglaga iwui kashi tui hi kupsang haoka. Nathum saikorali ningshilāk haira kala ithum saikora Jubilee wui sokhami samphangsersa kaji hi hānglaga kupsang haoka. Ningshira. Church wui shon eina announcement akha khani sāuke. Atam maleilala thāda ngapaikhuilaga sākhuilaoke. Achiva Chingjaroi Baptist Church wui yorlabing tarākha ungkazipda lei chieina athumli leikashi kala welcome sāsāda i iram tui eina sāura. Iram tui makasābingna excuse kasāmilu. Ruth TV chi ripoi. Navāda amashāda miya, aphola nbi pāsāsinya, kanshi kangkhuda amashā, riliumba tiju ngala shikatsa pantiula ramsinya, chanya si mer pantiula mi. Amashi Jubilee hu departure sālasinya, Tuesday, date 16 December 2025, tatana Mister K Johnson, son of Mister K Vriso, puije, kathar ngala shekatsa yu pantiu me nini. Ni tu na, namba yorlamba, namba na church akaje, member kachu sinya karila, porcherla, tesi dumaya. Ama church aka kakatom sāsinya, ma kanala zipui huda, Mister K Johnson, son of Mister K Vriso, je liu khashi zani, inya, sum sida, ashara ka, je, te kapa tuna, nswali ye, sum si zingra sinya, ma kanala hua program tu, lili lu, kusu huda, khorini. Ye, yola ma chana kaju ye, randanyu, Jubilee je program departure sālali ye, sinya, ashara kava kava, sudinlu huda church ye total program, church ye, marriage day, sinya avang kaju kap chi sing kani tusa, puije khashi sa program huda pantiu me sini. Kakhane sāda, date 18 December 2025. Huna amaje anu sukha jupui, amaje moderator su singkani Doctor Sochampi. 18 la shepzami puine Phungchim Baptist Church. Nta puine vu shepzami ne. Puije program huda church member lampuikha, atinu lampuikha la nloame. Mister A B sinya, nloame ye. Church member lampuikha da welcome suni. Inya puije rilu khashi tsajian ta vun keba. Ani tiju, ani machine tiju vukam ran sinya chikatsima transportation gari in charge. Tuda Mister K Hompon Zingkhai. Pui va darilu. Puije rilu khashi tsaji avan ye 18 mado chinye, nchura na cha huda, oja Hompon Phongba, zunda vumi kasu tuda, transportation list ka, in charge tu of darilu kasu hu darini. Kachin susunye. Date 20 December 2025, huna Mister Redmiyo na amaje Assistant Choir Director Miss M Ngamthinla. Panaje khashi sa program ni hami. Inya, tata na, achu, Sochampi jela ruye. Ana khana atinu ana khana wedding card tuda, invitation card tu nloi. Church member lampuikha, atinu lampuikha welcome suni mu. Ye to khampui sunye. Mister Redmiyo na, Ngamthinla. Panaje je atinu ne, kathar ngala shekatsa tu, pangkha chi tu khampui sunye. Nto kaji huna, church member lampuikha zichume sunye khangarān susunye, nye, tarik ngkola, date 20 December 2025 la na, ngala shekatsa program hunye kasu huda hocharu ye church member lampuikha, karila party je hapta na announce na sulame ye hu je remind sulu kemu april lame. Sangna pamaida chotaire, akashida ishi nganingkahaosila. Atam hi sangda kakhuire kha thālala, hili seihā kasā pokharā leihaoda, arui kashinakha atam khaishoklaga seihā sāngarumkhavai sāsei. Aja hapta hili shakazā mati leidalei. Shakazā mati leidalei, chieina athumwui angarān angayei chili Varivarana lumashanmida khikha hapkhano maleila, chingri eina program hi singvākhavai ithum seihā kasāli ngarummisei. Ina khongshokda seihā sāmira, wuklungli ithum saikorana, shimkhurbingwui vang, kala shaktākida khaleibingwui vang, wuklungli seihā sāmilu kaji hi pongaidalei. Khare sāda K Ngachonsan, kala kakhaneli T Redmiyo, kakathumali Ngamthingla M Solo, khamateli Doctor Sochanphi da ashi mati athumwui vang seihā sāmisei. Ithum Varivarawui mingli pangshap pomisei, saikorana pangmilu. Seihā sāsei. Kharing kathara, sāshapa, pangshapa Varivara, okathui hili nawui ming tekmatei khavai, Proho nana mikumo hili semkhuida okathuili chihorāda, Adam amang kapam hi maringphāmada, Proho Varivara nana Eve semkhui ngasakta, Adam eina Eve li preigaharni sāngasakta, okathuili mayāsanglu da Proho nana somi kahai hiwui alungli aja ithumwui atam hilina, Proho Varivara nawui naongarābingli nana kasakmida, kala nana chitheimida, Varivarana somida iwui mirin hiya khamathā shimkhur semkāra da nawui rao mati hina, Proho nawui mingli seihā sāmamānda, athumwui angarān angayei saikora chi Proho Varivara ungshung mamānda khamongli rānganinghaira. Hiwui alungli okathui hiya makaphā apam ngasā kahaiwui vang eina, ithumwui angarān angayei sākahai saikorali shikhut kapai leihaokada, Prohowui lukhamashan ningchāng haoda arui atam pung hili Proho nali yangkhada, nali seihā sāda leiko. Nawui rao matili Proho Varivara nana phasā khamathā milu. Athumli machot ngasakmilu, makhanang ngasakmilu. Prohowui pāngthei kharei china athumli ngākmida, athumli phasā mathā ngasakmida, athumli ringphā ngasakda, Proho Varivara tuingashit khuida, Proho nawui mingli sokhami samphanglaga Vareshi shimkhur semkā khavai, Proho Varivara nana ngachonmilu da seihā sāda leiko. Hiwui alungli, Proho Varivara ithumna ngarān kahai hili, okathui siphan zingrotna shikhut kapai leida leiko. Okathui raireina shikhut kapai leida leiko. Makaphā mibingna ithumwui khamathā program semkahai chili shikhut kapai leida leiko. Proho nana ngākmilu. Proho nana yangsangmilu. Prohowui ngachon khamiwui alungli retsang kahaiya zimiksho, Proho Varivara nawui sokhami mayākakhuiya zimiksho chili, ithum saikorana Proho nawui mingli mathān ngarumda, Prohowui mingli seihā sāda sokhami pokakhui atam hi Proho nana samphang ngasakmi khavai lumashanmilu da seihā sāi. Shimkhur mibingnala hiwui vang eina angarān angayei sāda khalei saikora hili, Proho Varivara khikha khavāt malei ngasakmila, tacham taram eina angarān angayei saikora chila sākhuishap khavai, kala church member saikoranala katomlaga shimkhur semkakā hili kakatom eina ngasoda, apong katei ngatātawui eina shiruk khuingarokta, hikathā kaphā kasā hili Proho Varivara nawui ming tekhamatei phongkashok khangasā hili saikorana shiruk khuingasakmi khavai, Proho Varivara nana khamong shomiluishitlu da seihā sāi. Proho Varivara nawui rao mati hili nana pangshapmida ringkaphā atam ngasāngasakmi khavai, Proho lumashanmilu da ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda sokhamiwui pangshap hi kapona. Amen. Aruiwui program li apong atei ngatāda shiruk khuimi kahai katongali ningshilāk haira. Ara program hi kupsang mamānda leiya. Masot khami laa, Hallelujah Chorus. Masot khami seihā, Kuirumva Phaningpi Marza, Chairperson, Baptist Women Society, Chingjaroi Baptist Church. Ara yarui saikorana khayākashi eina nganingkāda ishiwui choir na thānmiranu. Seihā sāsa. Kaphā yaokahoma, naming chuimeiranu. Namingli tarākha ningshida masotmilākdalei. Chingchui shanao ithumwui manglā ringkazat, haokaphok eina haophoklaga, aja 75 kakashung atam hili rāshungda nana thanmi kahai, nana nganaomi kahai saikora chiwui vang ningshilāk haira kaji hi Varivara nali masot ningshimidalei. Langmeida Varivara, hikathā Jubilee manglāwui zatkhan sākhavai ngarān kaphok eina haophoklaga, aja ithumwui Jubilee kakup atam rāshungda nana thanmi kahai, nana ngasomi kahai saikora chiwui vang Varivara nali ningshiya. Ithumna sāngarum kahai, Varivara nali masotmi ngarum kahai saikora hi nana khuimilāk haira kaji hi ithumwui shitkasang kachihān leichaowa. Varivara, ara Proho Varivara, aja ngayā hilala Varivara nana ngachonkhami, nawui thankhami manga eina haokaphok eina haophoklaga katang rāshungda nana chingri thanmida ningshiya. Ara ithumli Proho nawui lukhamashan, nawui sokhami chi heirormida apam hiwui eina chingri chihomilu da saikora hi Proho Jishu Avā naming singda seihā kasāna. Amen. Yaruibing ungkahai masāmifulu, kayāngli ithum saikorana kaziplaga philan khankatā program singkasa, chieina ungkahai masāmila saikorana, yarui saikorana kayāng chili nganingmisālu, hunakha mara, hunakha mara, chieina ithum philan khankatā program chi singkalāk haosa kaji hi saikorali khangahotna. Ithum Khristawui mangāli mayālāk eina khangkā kahai nitreiwui philan hi ithumwui nitrei kupsanghaoda khangtākhavai sāhaosa. Chieina ithumwui philan khangkatā hi Khuirumva Songachon Sangkhrona khangtāmira. Chieina ara choir bingna. Ithumwui philan khangtāmivali ithumna ringphāya, ningshiya kajiwui zakmai sāda ithumna chonkhom akha eina romkhuingaiya, chieina ithumwui arui ngayāwui flag khangtā khamiva Songachon Sangkhrona ringphālāk eina khuimilu da pongaida leiya. Ra choir na iwui khu kaji hi sāmilu, chi sāmilaga ithumwui Khuirumva Songachon Sangkhrona philan chi khangtāmiranu. Avāva, Anaomayara, Manglā Katharawui ming singda khangkā kahaiya philan hi khangtāmida lei. pāngkha de. Kathāda. Chikda. Tam, tam. Oh, okay, man. 2050 centenary marārangda kha eina tangda. Mathālāk eina phārimi khavai ina chi singkhamina. Platinum Jubilee, PWS wui philang hi, khayuiya philang hi, PWS wui centenary marāranglakha eina tangda phārimihai khavai, avāva, anaomayara, kala Manglā Katharawui ming singda convener SK Songamla ina Women Chairperson wui pāngli horsangmida lei. Ithumwui katāwui otsin hi hina. Ara ngachangsang khavai, ithumwui Reverend R Shangreingam Yaokahom, Walili Baptist Church na seihā sāmiranu, seihā masāchaoranglaga kachithei, arui ithum seihā sāchangkahaiwui thili azingli coffee leida lei. Chieina yarui saikorana ungkahai masāla ithum coffee fellowship azingli tāngarumluisa kaji hāngchiphunda lei. Kala, kakhaneli katuki chibing saikorana phazākhuilaga zatsa kaji hi Jubilee wui shong eina khangahot sāda lei. Kachikathāna masāpaimada ngathor zathaora jisālala, ithumwui Jubilee Committee bingli saikora vāsangphangmiserlu kaji hi ngahotda lei. Athumna ground hili ngaraisāra. Ara ithumwui philan khan katā otsin hi kupsang khavai Reverend R Shangreingam sokhami hi pomiranu. Masotla ningkashila Prohona mingli mida lei. Khikhalajila Proho Varivara nawui lukhamashan leikashi chi Baptist Women Society, Chingjaroi Baptist Church li samphangngasaklaga, achālaga 1950 atamli, Varivara nana leishilāk eina nali otram ngathā khavai khararnaobingli hokhuilaga haophok ngasakhai. Zingkum shāmamānda, zingkum hangshini da phang eina, aja khanuithotbingna Platinum Jubilee mayonra da ngarānra kahai program saikora chi chingri eina kupsang mamānda, Varivara achonthang date 12 ngazin philan khangkā kahai chi, arui ngazin program kupsanghaoda 2025 wui date 15 ngazin hili khangata mihaira. He Proho Varivara, chingri eina program saikora kupsang khangasak, saikora iwui ningkashi eina ngasoda, ara program kupsang haoda, apam hiwui eina program li ngarumda khaleiya saikorali nawui sokhami samphang ngasaklaga kachihomi, Jishu ming singda seihā sāna. Amen. Cho ning